Kita melanjutkan, yaitu ada pertanyaan. Ma hiya sunnatul hasanatu? Apa ngarannya kebiasaan yang baik itu? Allati, yang dia kebiasaan yang baik, hiya min a'malil jariyah, akan tetapi bentuknya adalah amal jariyah, daripada amal jariyah, bagian daripada amal jariyah. Artinya gawian yang baik itu mendapatkan kebaikannya kada betatajuaan, terus menerus. Yang amal jariyah itu kada paget. Nah, ilah. Nah, al jawabu, adapun jawabannya, ujar sidin, kebaikan yang baik, kebiasaan yang baik termasuk daripada amal jariyah, hiya tariqatun mardiyah, yaitu jalan yang diridai. Setiap perkara, setiap perbuatan yang mana perbuatan tersebut diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diridai oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah, itu adalah bentuk daripada kebaikan-kebaikan hasanah. Nah, sebagai bentuk amal jariyah. Wa illam yakun husnuha binasi, sekalipun kadada kebaikan tersebut dengan ada dalil. Dalilnya kadada bahasa kita atau Al-Quran kadada menyebutakan. Hadis Nabi kadada lagi, misalnya ada nai lah. Nah, misalnya, nah, kadada bahasa kita di zaman Nabi kita kadada. Nah, ilah, di zaman Nabi ini kadada lagi menggawi yang itu, ilah. Nah, misalnya ada nai lah. Nah, di dalam Al-Quran kadada jua membahas. Nah, ilah. Bal bil istinbati, akan tetapi adanya kebaikan tadi, kebiasaan yang baik tadi, bal bil istinbat, dengan hanyar memulai. Timbul nih baru-baru aja bahasa kita. Nah, ilah. Nah, kayak apa caranya? Bi an da'a li fi'liha, dengan cara seseorang membawai untuk menggawinya tuh nah. Orang mengajak orang lain. Nah, biqaulin, dengan cara perkataan. Eh, kita kayak ini kita, misalnya kita membaca salawatan haja, misalnya ilah. Nah, sehari misalnya 3000, atau sehari 1000, atau sehari kita misalnya 300, atau sehari 500 misalnya kita. Nah, ilah. Nah, itu kadada, dahulu-dahulunya kadada. Nah, ilah. Dahulu-dahulunya tuh kita disuruh untuk berselawat. Nah, ilah. Nah, cuma kita maulah kelompok membawai kekawanan misalnya. Nah, kita kayak ini aja kita, daripada paulahan, baik kita misalnya berselawatan, kada paulahan, baik kita berzikiran haja saminggu sekali kah misalnya. Kada paulahan kita misalnya mengajian haja setiap hari sehari misalnya. Nah, ilah, sekali setiap hari mengaji. Kada sakada misalnya adalah sajuz, setengah juz, kada setengah juz misalnya dua lembar, kada dua lembar misalnya sehalai, kada sehalai setengah halai, sehari kita, anu lah, ilah, membawai bil qaul. Au bi fi'lin, atau dengan perbuatan. Bisa jua membawai dengan perbuatan dan gawian aja. Nah, ilah. Nah, au a'ana 'alaiha, atau kita atau seseorang itu adalah manggani'i, membantu, menolong jalan kebaikan tersebut. Nah, ilah. Nah, manggani'i bahasa kita memfasilitasi. Nah, ilah. Nah, bahasa kita itu, nah, ilah, menolong. Misalnya ilah dengan hartanya kah? Atau misalnya adalah dengan tenaganya, misalnya ilah. Nah, aku aja misalnya kada bisa napa-napa, tenaga. Aku misalnya kada tenaga, sibuk, duit misalnya. Nah, bisa aja jua a'an ada yang menolong, membantu 'alaiha, atas kebaikan tadi. Au fa'alaha, atau dia memperbuat seorangan nih, membawa bebawaan kadada jua. Nah, ilah. Manggawi saurangan misalnya sembahyang gawian, atau bahasa kita berzikir, atau bahasa kita membaca Al-Quran, kebiasaannya bila sampai jam 8 membaca Al-Quran, bila sampai jam 9 misalnya sembahyang duha, nah ilah, faqtada bihi, nah ilah, fi fi'liha. Sekalinya ada orang maumpati, nah ilah, ada orang maniru, baca jar melihat nah misalnya, nah ilah, baik nah gawian kawan tu nah, bila jam 8 amalannya ini membaca Al-Quran. Sampai jam 9 gawiannya sembahyang duha. Nah, ilah. Nah, Nah, sebagaimana ulama-ulama bahari gitu. Nah, ilah, batuntung sambahyang subuh mereka baca wirid. Nah, tuntung baca wirid kena mereka sambahyang isyraq. Kada badiri mereka, mereka sambahyang duha. Nah, ilah, sampai-sampai urang wahini maumpati kaya itu. Nah, ilah. Nah, jadi orang-orang yang tadahulu nang kaya itu diumpati orang-orang yang akan datang. Nah, artinya nih tadi, au fa'alaha faqtada bihi fi fi'liha. Atau dia menggawi gawian kebaikan tadi, kemudian diumpati urang. Nah, pada perbuatannya. Nah, ilah, dicontohakan jar sidin kaman bada'a sadaqata. Seperti seseorang itu adalah memulai bersedekah. Nah, ilah. Nah, membuat kecelingan misalnya. Nah, ilah, membuat kecelingan. Waqtada bihil akharu. Kemudian orang lain aja, orang lain nih bagus jua nah. Aku mencaluk kantung ada jua dapat duit. Umpat jua sakalinya. Padahal mulai rumah tadi kadada keinginan handak bersedekah, kadada. Nah, ilah, handak memberi urang nih kadada. Atau bisa kita handak bawakaf nih kadada. Melihat orang besedekah tadi, handak jua sakalinya maniru. Nah, ilah, aku tampulu ada duit di kantong misalnya kita. Nah, ilah, bersedekah aja jua. Nah, atau misalnya, oh, melihat nih bagus nih misalnya adalah apa ngarannya tuh, majelis taklim misalnya perlu dana, handak jua membantu. Atau misalnya adalah, oh, masjid nih yang ramai dengan ibadah, handak jua menolong. Nah, misalnya, nah, ilah. Nah, summaqtada bihil akharu. Nah, kemudian pulang maumpati pulang orang lain. Nah, ilah. Nah, ila halumma, sampai seterusnya, terus menerus. Jara, berlaku yang demikian itu adalah kebaikan yang baik. Nah, ilah, itu adalah yang merupakan bentuk kebaikan yang baik. Kama fi dalil falihin, sebagaimana diterangkan di dalam kitab Syarah Riyadus Salihin, Dalilul Falihin, di Tariq Riyadus Salihin. Nah, itu ngarannya kitab, apa ngarannya tuh, Syarah Riyadus Salihin, Dalilul Falihin. Nah, ilah. Nah, kalau semua ditawari 300.000, no, apa ngarannya tuh, dua biji kah, tiga biji kah, hasilnya dua biji kah? Nah, 300.000 ditawari. Nah, ini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna fil Islam sunnatan hasanatan." Barang siapa, ujar Nabi kita, "Man sanna fil Islami," barang siapa berbuat di dalam Islam sunnatan hasanatan, akan perbuatan yang baik, kebiasaan yang baik. Nah, ilah. Nah, berbuat kebiasaan yang baik, ai tariqatan mardiyatan, jalan yang baik. Nah, ilah. Wa in lam yakun husnuha bin nasi, sama di atas. Sekalipun adalah kebaikannya belum ada lagi nasnya, nah, ilah, dalam Al-Quran atau yang lainnya, bal istinbat bi an da'a li fi'liha bi qaulin au fi'lin au a'ana 'alaiha, sama di atas tadi, au fa'alaha faqtada bihi fi fi'liha, falahu, jawabnya man tadi, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha man ba'dahu. Nah, ilah. Maka dia mendapatkan pahala dan pahala orang yang beramal dengan dia, orang yang menggawi dengan dia, man ba'dahu, dan orang-orang setelahnya. Nah, ilah bahasa kita kaya ini. Nah, ilah, orang ini memulai pang permulaan kebiasaan yang baik. Nah, yang tadi misalnya, nah, ilah, misalnya orang tadi adalah malazimi misalnya membaca Al-Quran, membawai kita aja, misalnya membawai kita, ada yang membawai kita membaca Al-Quran sehari kaya pernah misalnya sajuz kita. Nah, beulah kelompok, nah, ada ini kelompok sehari membaca one day one juz. Satu hari satu juz. Nah, kan ada, nah, ilah. Nah, buka aja di internet ada. Nah, ilah. One day one juz. Nah, itu sudah mendunia, mendunia. Nah, ilah. Cuma ulun kada umpat pang. Nah, untuk tahun alai. Nah, jadi ada tuh, nah, ilah. Nah, jadi permulaan membawai misalnya, nah, ilah. Nah, satu hari satu juz misalnya, nah, ilah. Nah, satu hari satu juz misalnya membawai, sekalinya umpat yang lain. Nah, kita yang misalnya orang yang membawai tadi meninggal dunia, misalnya, nah, ilah, lawas sudah. Nah, sawat 10 tahun misalnya, nah, ilah, meninggal dunia sekalinya. Nah, ilah. Nah, ada orang yang umpat masih berjalan aja kegiatannya, dan ya, satu hari satu juz, satu hari satu juz, satu hari satu juz. Nah, ilah, meninggal dunia. pahalanya dia sekalipun sudah meninggal, pahalanya tetap masih dia dapatakan. Nah, ilah, terus mengalir pahalanya. Inilah untungnya. Nah, kita itu berbuat kebaikan. Nah, ilah, untungnya kita itu adalah mencontohakan yang namanya kebaikan. Untungnya kita itu ialah kita itu adalah membawai, mengajak orang itu untuk berbuat kebaikan, untungnya. Ilah. Nah, ketika orang itu adalah hakun berbuat kebaikan dengan gawian dengan kita tadi, nah, kita sekalipun bahasa kita itu kita kada kaya iya baamal. Misalnya kita kada khusyuk, misalnya, nah, iya khusyuk, nah ilah. Nah, kita dapat jua pahalanya. Ini untungnya, nah ilah. Nah, apalagi nang kaya kita nih misalnya, ilah. Nah, gawian yang kada bagus. Nah, ilah, banyak yang dilihat yang macam-macam. Nah, ilah. Nah, kita iringi dengan membawai kawan. Siapa tahu kawan tuh lebih baik ibadahnya daripada kita. Nah, ilah, cuma malas, misalnya malas narai. Cuma karena kawan tuh malas, akan tapi ibadahnya lebih baik daripada kita. Nah, ilah. Nah, kita ajaki kakawanan, nah, ilah. Kawan yang guring kita banguni, bangun, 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 maksud kita adalah kita belajaran atau kita sembayangan atau kita membaca Al-Quran atau kita salawatan misalnya, nah, ilah. Nah, itu bagus membawai kakawanan tersebut, nah, ilah. Nah, kita kada tapi khusyuk dalam beribadah misalnya, kita kada tapi sempurna dalam ibadah, kawan sempurna, kawan pahalanya terbanyak yang didapatakan daripada kita, kita juga akan mendapatkan pahalanya. Nah, untungnya kita itu adalah membawai orang. Nah, ilah. Nah, falahu ajru man wa ajru man amila biha man ba'dahu. Wa mislu ajrihi fatama mudhafun wa innahu lamma tasabbaba fi ijadihi ja'ala ka'annahul amilu laha ma'ajur biha fa fil kalami wallahu a'lam bissawab. Ini sedikit.